Ja, moin tosamen, ik bün wedder hier un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf Map. Ja, so, dat hett sik nu ja kläärt mit mien Dünger. Ik hebb em ja vull kregen. Un denn laat uns mal mit dat Elend Düngeree anfangen hier, wa? Oh, en beten flotter, wenn dat denn geiht. Dat kost mi hier sonst to veel Dünger. Wi geiht nich gauer as 10, ne? Ha. Beten flotter harr ik mi dat hier ja vörstellt. Nee. Gauer as 10 will he nich. Ja, dat is ja argerlich. Oh. Ik bün ja nich jüst de, de över 't Feld jagen deit as en Bekloppten. Aver dat harr ja woll en beten gauer kunnt. Wat maak ik dor jetzt? Pestizide oder Flüssigdünger? Flüssigdünger, Gott sei Dank. Ach, nu is dat al namiddags üm 5 un immer noch. Oh. Oder? Oh nee, dat geiht. Na? Na? Ah! Schaad, dat geiht nich. Ach, dat weer al hooch. Oh, Schiet, ey. Jo. Du, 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 dat kost Masse Dünger. Ik seh dat woll, ik bün jetzt al, ik bün jetzt al op 67 % rünner. Oh, de hett Feldbegrenzung hier. Mal kieken, of de hier Feldbegrenzung hett. Of dat funktioneert. So, jetzt müss ik doch irgendwo op reageren, ne? Oder? Nee, dat is mi schietegal. Dat jöppelt de jetzt so in't Water. So, jetzt will wi nich jüst hier. So. Hoffentlich kaam ik dor eenmal mit ümto. Dat harr ik ok eerst maken kunnt, ik Dussel, aver nee. Bah. Nächstet Mal mutt ik eerst düngen, bevör ik grubber. Unbedingt. Aver nee. Na goot, bi't Seien kann man dat ok ja noch inarbeiden, ne? Oh, 15 noch nich. Ah, dat is nich goot, dat is nich goot. Doch. Bün na de Straat, pack dat, oh, dat pack ik noch. See. Yes. Villicht heff ik ok ja 'ne Direktseimaschine. Ik weet dat gor nich, wat de, de ik dor köfft hebb, de ik dor hebb. Bi us op'n Server hebbt wi ja ene, de düngt ok mit. Aver dor hebbt wi so veel Hektar Land, dor is dat ok gor nich mehr verkehrt. Of dat jetzt realistisch is, weet ik gor nich. Gifft dat Seimaschinen, de grubbern un ok düngen? Köönt ji mal in Kommentar schrieven, wenn dat een weet, würr mi mal interesseren. So, eenmal rum, sauber. Köönt wi ja foort. Nee, opfüllen hier. Moment. Ik rull de hier her. Bün ja dösig. Au. So. So. Ik harr ok mal en beten hier na Verkehr kieken kunnt, ne? Aver nee. Dor sünd wi. Hotbutton. Ah, ik klapp de doch even dicht. Is dat beter mit den Tanken. Ah, ik schoof verkehrt üm. Nee, nee. Verdammt. Oh. Weet dat noch, ne? Verdammt, verdammt, schrie de Hahn un steeg vun de Oort, ne? Nee. Ja, wat poor Zentimeter utmaken, ne? Ach nee, villicht sollen wi ok mal na vörn schalten, ne? So. Jo, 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 jo. So. dat losgeiht. Oh, ja. Ja, Lüüd, so, wat wull ik seggen? Dat warrt weer. Ik düng dat Elend hier mal fertig. Ik düng dat Elend, ik dünge dat hier fertig. Un wenn ik so wiet bün, denn sehn wi uns weer, ne? Un wenn ji nu fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder, oh, Harm, wat is dor denn weer utfreten? Denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. Wenn ik weer LS15 op de Duisburg-Map speel. Op Platt. Bit denn, winke.